ដែលបរិបត្តិរបស់ពុទ្ធបរិស័ទយើងដែលត្រូវទទួលបានអំពីការស្ដាប់ព្រះធម៌ពុទ្ធបរិស័ទនឹងយល់នៅក្នុងដំណើរជីវិតពិតដែលនៅពេលដែលពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់បានយល់អំពីជីវិតដែលស្ថិតនៅក្នុងខ្សែបន្ទាត់មួយគឺជាខ្សែ បបោដោយរលកលោកធោច្រើនប្រការបំផុតក្នុងខ្សែជីវិតនឹងហើយក៏ចាំបាច់ត្រូវស្គាល់នៅខ្សែជីវិតពិតដែលជាសច្ចធោតាមពិតចឹងតែម្ដងថាជីវិតគឺអញ្ចឹងណាជីវិតគឺអញ្ចឹងគឺ តែងតែបាក់ខ្ទប់ជាមួយនឹងរឿងរ៉ាវគ្រប់ប្រភេទទាំងអស់នឹងគឺជាជីវិតរបស់កណាកូនចាស់និងជីវិតរបស់ញាតិញោមទាំងអស់គ្នានឹងគឺប៉ុណ្ណឹងមិនលើកនឹងទេហើយក៏មិនតែជាងនឹងដែរគឺតែងតែមានការបាក់ខ្ទប់នៅក្នុងអារម្មណ៍ទាំងឡាយទាំងពួង អត្ថារម្មអនត្ថារម្មជួបរៀងរាល់ថ្ងៃជារឿងធម្មតារបស់ជីវិតពិតក៏ប៉ុន្តែមិនសំខាន់អីនៅត្រង់ថាតើតែជួបអត្ថារម្មអារម្មណ៍ល្អនោះទេសំខាន់បំផុតរបស់ពុទ្ធបរិស័ទយើងគឺដឹងនៅអារម្មណ៍គ្រប់បែបយ៉ាងដែលមកប៉ះទប់ជាមួយជីវិតនឹង ឃើញទៅជាសច្ចធម៌គឺជាសភាពពិតដែលមិនមែនជាសត្វមិនមែនជាបុគ្គលរាល់ដង្ហើមចេញចូលរាល់កណៈចិត្តគ្រប់យ៉ាងគឺជាជីវិតពិតនឹងហើយគឺជាសច្ចភាពមើលកណៈកុនចាស់ញាតិញោមទាំងអស់មើលក្នុងជីវិតយើងឥឡូវនឹង បានមិនមែនសច្ចធម៌ប្រព្រឹត្តទៅទេតើស្អីអ្នកប្រព្រឹត្តទៅទាំងណាគឺសច្ចធម៌នឹងឯងប្រព្រឹត្តទៅក្នុងជីវិតរៀងរាល់ថ្ងៃនឹងតាមដែលសង្កេតពិនិត្យនៃនៅក្នុងអភិធម្មទៅជីវិតនឹងក៏គឺជាការឃើញរូបឬសំឡេងដឹងក្លិន ដឹងរស់ដឹងផោថាពៈនិងដឹងធម្មារម្មណ៍នឹងឯងជីវិតគឺការរស់នៅនឹងគឺរស់នៅហើយបានដឹងប៉ុណ្ណឹងជីវិតរស់នៅក្នុងជីវិតបច្ចុប្បន្ននៅនឹងណាទេគឺរស់នៅនឹងគឺដើម្បីដឹងប៉ុណ្ណឹងទេណាដឹងរូបសម្លេងក្លិនរស់ផោថាពៈនិងធម្មារម្មណ៍នឹងឯងដែលយើងសន្មតថាជីវិតយើងរស់នឹងគឺនៅត្រង់ថានៅមានអាយតនៈ ផ្នែកត្រជាច្រមុះអណ្ដាតកាយចិត្តកំពុងតែប្រព្រឹត្តទៅហើយបានដឹងអារម្មណ៍នោះណាហើយក៏សន្មតថាយើងកំពុងរស់ណាសន្មតថាយើងរស់ក៏ប៉ុន្តែគ្រប់យ៉ាងជីវិតបានផ្ដល់ឲ្យគឺជីវិតដែលនៅរស់នឹងគឺរស់តាមរយៈនៃការដឹងរូបរស់ ដោយការលឺសំឡេងរស់ដោយសារការដឹងក្លិនដឹងរស់ដឹងផោថាពៈនិងដឹងធម្មារម្មណ៍ហើយក៏គិតថាជីវិតយើងនៅរស់ក៏ប៉ុន្តែអ្វីដែលកំពុងតែនៅរស់នឹងសួរថាជាខ្លួនយើងមិនដេកទៅពីព្រោះតួនាទីបច្ចុប្បន្ននៃកំពុងរស់នឹងដែលកំពុងតែឃើញរូប កំពុងតែលឺសំឡេងកំពុងតែដឹងក្លិនកំពុងតែដឹងរសជាតិផ្សេងៗកំពុងតែដឹងសម្ផស្សផោថាពៈផ្សេងៗហើយនឹងកំពុងតែដឹងនៅធម្មារម្មណ៍ទាំងឡាយទាំងពួងតាមមនុស្សធ្វើហ្នឹងគ្រប់យ៉ាងទាំងអស់គឺអង្គបរមត្តធោកើតឡើងមិនមែនយើងទេគឺតួបរមត្តសុទ្ធសាតកើតឡើងក៏ប៉ុន្តែយើងថាជីវិតយើងនៅរស់ ជីវិតយើងកំពុងតែដឹងអារម្មណ៍យើងកំពុងតែប្រើប្រាស់នៅចិត្តប្រើប្រាស់នៅ
ព្រះអង្គបានប្រកាសថាជីវិតយើងនៅរស់ហើយរស់ហើយប្រកាន់ថាជីវិតយើងនៅរស់ហើយណាតែតាមពិតគឺសភាវៈបរមត្តដែលហៅថាអង្គបរមត្តកើតឡើងណាតួអង្គបរមត្តនឹងកើតឡើងក៏មានសេចក្តីប្រកាន់មមទៅថាមានខ្លួនយើងនៅក្នុងជីវិតដែលនៅរស់នឹងតែតាមពិតណាទេណាកំពុងតែរស់នឹង ឥឡូវហ្នឹងគឺមិនមានយើងស្លាប់តែម្ដងມັນចាំបាច់ដល់ពេលស្លាប់ហើយថារូបកាយហ្នឹងយើងបង្កប់បញ្ជាមិនបានស្លាប់ទៅហើយរូបហ្នឹងជាអនត្តាធម៌នៅត្រង់ដែលថាពេលស្លាប់បានយើងបង្កប់បញ្ជាមិនបានអីនោះទេកំពុងតែនៅរស់ឥឡូវហ្នឹងមិនតាន់ដល់ថ្ងៃស្លាប់មិនតាន់ដល់ថ្ងៃស្លាប់ហ្នឹងគឺកំពុងតែនៅរស់ហ្នឹងឯងដែល มันทัดในក្នុងការបង្កប់បញ្ជារបស់អ្នកឯណានិមួយក្នុងលោកហើយគឺជាអង្គបរមត្តកំពុងតែប្រព្រឹត្តទៅកាលណាគុនចាស់ញាតិញោមទាំងអស់គឺស្វែងយល់នៅក្នុងកិច្ចបដិបត្តិស្វែងយល់នៅក្នុងបរមត្តធម៌នឹងកាលណាបើចូលទៅដល់សច្ចធម៌ហើយចិត្តនឹងរមែងមាននៅទីពឹងចិត្តអត់មានរវិជរវើករវិញរវាមរសេមរសាម នៅក្នុងលោកនេះច្រើនពេកទេដោយសារតែមានបរមត្តធម៌នឹងមកជាអារម្មណ៍ហើយមានបញ្ញានឹងគឺជាគុណជាតិជំនួយដល់កំណត់បច្ចុប្បន្ននឹងហើយភ្លឺថ្លាទៅឃើញសច្ចធម៌បើកថាសច្ចធម៌ទេតាមពិតសច្ចធម៌ទាំងអស់នឹងដូចតែបានសម្ដែងអញ្ចឹងអត់មានលាក់បាំងលាក់លៀមអីយើងទេទេ ណានៅក្នុងចំហនៅបង្ហាញអញ្ចឹងគ្រាន់តែអត់មានបញ្ញាដើម្បីដឹងឯតាមានទៅលាក់លៀមអីសូម្បីបន្តិចបន្តួចគ្មានលាក់បាំងអីទេសភាពចាស់ក្រមគ្រាឈឺស្កាត់ផ្សេងផ្សេងនឹងមានទៅលាក់បាំងយើងឯណាបន្តិចបន្តួចអត់មានលាក់បាំងទេត្រូវឈឺវិឈឺណាប្រកាសមកចេញជាការឈឺអញ្ចឹងតែម្ដងណាទូឈឺហ្នឹងគឺទុក្ខវេទនាកើតឡើងប្រកាស ណាសច្ចធម៌នឹងកើតឡើងទៅណាហើយបើសុខវេទនាកើតឡើងគឺសុខវេទនាកើតឡើងមិនមែនសត្វមិនមែនបុគ្គលទេគឺអត់មានខ្លែងបន្លំអីទេគឺសច្ចធម៌កើតឡើងណាសច្ចធម៌កើតឡើងហើយពីរឿងសេចក្តីទុក្ខផ្សេងៗក៏អញ្ចឹងដែរគឺសច្ចធម៌នឹងបានកើតឡើងប្រព្រឹត្តទៅជាទុក្ខសច្ចៈ ណាទុកពិតពិតអញ្ចឹងមានអ្នកណាទៅបង្កប់បញ្ជាទៅមានការលាក់បាំងណាយកទៅទុកក្នុងទីណាមួយបន្លំបំភាន់ភ្នែកអីអត់ទេគឺទុកនឹងកើតឡើងអញ្ចឹងតែម្ដងព្រោះតែទុកកើតឡើងនឹងហើយបានជាសត្វលោកយើងនឹងខ្លាចទុកណាស់ខ្លាចទុកណាស់មកអំពីមិនស្គាល់ទុក ដឹងថាទុកនឹងកើតឡើងដែរប៉ុន្តែមិនស្គាល់សេចក្តីទុកនឹងជាអនត្តាម្លោះហើយក៏ខ្លាចសេចក្តីទុកនឹងសម្បើមណាស់ណាខ្លាចសេចក្តីទុកនឹងណាស់តែតាមពិតទុកកើតឡើងមកមិនមែនទុកកើតឡើងមកសម្រាប់យើងទេទុកសច្ចៈកើតឡើងមកសម្រាប់បញ្ញខន្ធទេទុកសច្ចៈគឺថាកើតឡើងមកគឺសម្រាប់តួបញ្ញខន្ធនឹងតែម្ដងមិនមែនកើតឡើងមក ដើម្បីសត្វបុគ្គលទូខ្លួនអ្នកអាណានិមួយទេទុក្ខសច្ចៈកើតឡើងគឺជាទុក្ខរបស់ខន្ធតែប៉ុណ្ណោះនេះពុទ្ធបរិស័ទយើងអាចយល់ទេយល់នៅក្នុងដំណើរសច្ចៈធម៌ហ្នឹងដែលកំពុងតែរស់នៅបច្ចុប្បន្នហ្នឹងគឺយើងកំពុងតែរស់នៅជាមួយនឹងសច្ចៈហ្នឹងហើយញាតិញោមរស់នៅបច្ចុប្បន្នហ្នឹងអត់មានលើសពីនឹងទេទេរស់នៅជាមួយនឹងសច្ចៈធម៌ហ្នឹងឯងណា មានទៅរស់នៅជាមួយស្អីយើងថាជីវិតយើងឥឡូវនឹងរស់នៅជាមួយប្តីប្រពន្ធកូនប្រុសកូនស្រីជាមួយទ្រព្យសម្បត្តិជាមួយលុយកាក់អីចឹងក៏បានដែរក៏ប៉ុន្តែតាមពិតណាគឺជីវិតរបស់យើងគឺជាសច្ចៈធម៌តួជីវិតនឹងណាទេតួបញ្ញខន្ធនឹងណាគឺជាសច្ចៈធម៌គឺធម៌ពិតណាធម៌ពិតដែលមិនមែនជារបស់យើងនឹងឯង គឺជាធម្មជាតិដែលមានការកើតហើយក៏រលត់ទៅវិញនឹងឯងដែលជាសច្ចៈធម៌
chỉ bà ra mặt ta thua bất bất để dương rốt nâu chỉ mùi ở riêng rõ ngay hay để dương bọc canh tha chỉ dương dương nâng cư bọc canh nâng sạch chạc thô nâng ai tha chỉ dương miên bọc canh say tê cư bọc canh sạch chạc thô lo từ mên tên bọc canh càng tốc hà sạch chạc sử mốt tự dạ sạch chạc bọc canh càng mẹ kè sạch chạc nì rốt là sạch chạc tự tiết nâng à bọc canh tha chỉ tu luôn nâng hay nè chỉ vật bao nhiêu cứ rốt nơi chỉ mùi sạch chạ thua ta là nâng miền tôi rốt nơi chỉ mùi sấy bàn nhạt tới thà luôn dương là khiom rốt nơi miền này giúp bệnh này phần đau hai phần tai ai giúp ấy đâu ăn nâng có cứ chỉ pê về lia này vua từ lơ khăn nâng ảnh dẫn ai giúp sai sập hà sập học sập chặt sập ấy nâng ai giúp nâng cứ vua đó là ngay những dục còn lòng tới cứ vua cầm nót từ lơ ru đã cao lên cái lòng bạch cho bọn này chết nó người ta men à dục là bao dương nó hồi đã men à dục là bao dương ban tận đây ban tận nót nó hồi đã cứ chi à dục là bao ru bạch han đã cao lên người ta đó là cả na con cha miền phải chôn và ma nó chiên đọc mà phê xàm sập xài sập ấy chân tới nâng cứ chia ai giúp rồi bỏ rút bậc khăn này đã mến chia ai giúp rồi bỏ cả nà con chắc thế hãy có mến chia ai giúp rồi bỏ nhiệt nhôm quật bỏ đi xa tầng ọc như thế cứ chia ai giúp rồi bỏ bánh giật khăn nên bị phê phật rồi hốt mà đó phê ní hả lời của công tử phê nâng ai giúp rồi bỏ ai giúp rồi bỏ bánh giật khăn nâng bán phật phật tư thêm bị phật rồi hốt mà đó phê ní ai dương tha ai giúp rồi bỏ dương mà ai thế ai giúp rồi bỏ bánh giật khăn nâng bán bán to rồi hốt mà đó phê ní bán thật tu đăng lư thật của công sạp thô ai miền phê liêng chung vinh nâng miền phê liêng phê lẹ nông sọc nông vọt nông ấy nâng chân thơ ngay nhé tu bó ra mắt thật thô bất bất chung vinh khuôn dương nâng ấy đều còn công thể rộp nâu còn công thể miền nâu chung vinh chỉ vật dương nâng cứ chia bạ ra mắt thật thô tiền có tiền rồi bó miền bình nhiên ớt bình nhiên cứ ba ra mặt ta thua chẳng ọ nên là liếng cứ chìa bào thiệt chẳng tử nên là nâng ai bào thiệt thiệt tắc cái đó mên chìa sát mên chìa bà côn nồi đó xùm lê cô lón chìa sát tẻ rù mấy người nế xùm lê đà ụ tô chìa rù chẳng tử rù càn phì ụ tô bạc tốp rù viên đầy tật lên cho bạc một cái khía chẳng tử gọi tư chìa rù xùm lê cô lón đồn tê ấy hồn thang cực bà phê nâng cư chìa thiệt mà giang chìa tê chô thiệt ấy chẳng tớ chìa thiệt lương thân ạ thân ạ hay xùm lên cực giang tật ọt nâng cư chìa sạch tẹ ru chẳng tớ hay xây nè đăng liền đăng phô đăng ấy tật ọt nâng tu nì ti rồi bọc chạc khô bình nhiên tu nì ti rồi bọc sao tạ bình nhiên tu nì ti rồi bọc mẹ nô thuyê cầm nắp đầm bay nâng nở rắm nô nô score rắm nô nô cướp của phê tầng o nâng chân ban thả tu chỉ vật nâng co mình men chỉ là bỏ dướng à quay đây cùng công rung nơi chung bên chỉ vật nâng co mình men chỉ sạt một cột tu khuôn mình men chỉ là bỏ dướng dương nâng cứ ọt miên ở phần ông lộn nên thay mà đồng nên nha chìa cô ca đại bệ sả ma sàm phốt bà rộng mà cừu nơi dương bà ông trông bà ca xâm tay nơi sạch chạc thô đầm bây ấy phốt bà đi sạch tầng ớt mà em chạc luôn nơi phần ông ở đây là sạch chạc cao na bà bà em chạc luôn nơi phần ông ở đây là sạch chạc thô hà ấy chứ mô thạc bàn rùi phốt chạc tốc bàn rùi phốt chạc tốc bà bàn khơi nơi sạch chạc thô nhất nhôm tầng ớt nơi sạp vì cha là chẳng dư mình tách mặt đo mình tách mặt đo người ta chia bộ bạn thì sai để tiền kẹp để tiền kẹp này rột nó cứ thả chia bộ bạn thì sai đây sự môi chê tệ này rột và cả để lẹ bong nơi cái lẹ mũi kia mũi thần nạ rồi lốt cái lẹ mũi kia mũi thần nạ nâng cứ thả chiều bạn đi sai hết đấy nếu bạn đi sai nơi cả ban sầm rai nơi sầm môi chê đẹp và hà nạ rồi có sầm môi chê đẹp nì râu nâng nè chi vật dương ba triệu bòn dương có mình ban sắc xa thô cao đây mình ban sắc xa thô mình ban riêng thô
có sùng co tham miên dương dương bật bật chân tư miên luôn dương cục cung thầy bật bật tư dạng đi dạng nôn chân tư để tam bật tu chịu bật ấy lâu nâng bò ra mặt sọc xa tiền miên ấy lơ bị nâng tê tu bò ra mặt chẳng bó cục dạng nâng ấy nê thả chịu bật nâng cư chịu sạch chặt chịu bật ấy lâu nâng nâ tiền cứ chỉ sạch chạ đòi mình chăm bay từ rồi sạch chạ ai na tia tê sạch chạ cứ vật thua vật nâng từ rồi na tia tê cứ tu chỉ vật tu phanh chạ khăn nâng ai đây chỉ sạch chạ thua nó để từ đăng từ cổ nọt đăng từ scroll nâng tu phanh chạ khăn nâng tai mà đó đây chỉ sạch chạ thua nâng ai ai dương cơ thà sạch chạ thua từ rồi na khơi sạch chạ thua sạch chạ thua cứ rụp niệm nâng ai đây chỉ sạch chạ thua nó chặt chẽ để sạch rụp nâng ấy đến đây chỉ sạch chặt thoa thoa bật nô nè còn tại dương ở cả đời du một hơi mình bàn scroll được không sạch chặt nâng prasama samput và ông trong bậc ca sầm đài mình yêu bị khổ từng lái được hà cột đấy nhẹ từng lái đấy đây vừa lần tôi không viên vọt ở sam xá ở cả thì du bằng vài một hơi nâng cứ đời xá mình bàn chặt luôn được không tốt hạ đây là sạch chặt mình bán chạy thật luôn nếu khá nông tốc khá sử mốt thì dễ ở đây là nếu khá nông tốc khá nề rốt tốc khá nề rốt thì kia mình đi vào đây và tì ở đây là sạch chạy đời xa tay mình bán sổ tốc nâng ấy để vừa ai đầm nào khá nông viên vô tử xong xá dù tử mình miền tì bình chọc nâng cư đời xa tay mình bán khơi nếu tốc là sạch chạy nâng ấy ấy sạch chạy thua miền ấy lơ bị tua chặt chẽ để sạc rụt nâng tề rồi nè sạch chạ thố đó thì miền ấy lơ nâng tề nhiệt nhôm cả na con chắc miền làm o khnien nâng miền na khoa thế tu ban nhật khan nâng ai tất cả làng mộc nông lố cứ ban nhật khan nâng ai đây đây chỉ sạch chạ thố cứ thọ bất đai mình men chỉ là bạc luôn cứ bo là mặt thọ bo là mặt cứ thọ mình bấp và đất mình phải pruol bo pi thập bo róm đông ngọt đom na nè thua nâng đòn đòn nát cứ tha mình trai prua mình vấp bả rách vấp bả lạc thế cứ ban nhật khan nâng nêu tới chia ban nhật khan nêu tới mình men chia sát mình men chia bọc cô là đá nâng tụm bay chia sầm mai cao na có đá trục sầm mai cao tầng ót tua ban nhật khan nâng cứ nêu tới chia sạch chặt thua rồi hốt ót ai trai một chia sát một chia bọc cô từ bàn thế đời xa tại kỳ lệ thế để cho từ bậc cảnh nơi sạch chặt nô nô thà chỉ luôn nữa đó đời xa tại kỳ lệ thế tam bất sạch chặt thua nâng mình mang khoai khoai chỉ môi nâng kỳ lệ đây cũng tung tại bậc cảnh thế sạch chặt thua nâng mình mang khoai mình mang đăng mình mang lư mình mang kết thà ai lâu ni miên kê bậc căn dương miên kê sờ lan dương miên kê huông hai dương tu sạch chặt thua đây chỉ rụp niêm nâng ọt bàn đằng ọt bàn khoa thế nè tu chặt nâng cả láng miên miên cách miên tu này tì xên xên tử chặt thua bình nhiên thua tu này tì khơi như rụp hai ta tu sạch nạc cây chân tư sao tạo bình nhiên thua tu này tì sạ và nạc cây cây lưu dùm lên chân tư ọt miên bàn đăng thảo ủ phà tiên nâng cổ phong tay sổ lãnh sao tạo bình nhiên tha chỉ khluôn ủ phà tiên rư co sạ ca dạy tật hệ nâng cổ phong tay bảo căn khluôn anh đây chỉ sao tạo bình nhiên nâng tha chỉ khluôn ông bò rà mặt tầng ốc cát láng miên tu này tì riêng riêng khluôn hai co rồi lột tên ọt miên bàn khoai khoáng vì rồi vốn chỉ mùi nâng sạc ca dạy thật thế chỉ mùi nâng ốp bà tiên chỉ mùi nâng tòn là hà thế ọt bàn khoáng thế pro hai đôi chân này hai tu bò rà mặt tầng thô nâng miên ca cát hai co rồi lột tử cát hai co rồi lột tử ọt bàn à lo hà lấy nên là trâu cá có cá trâu là lốt cô là lốt ọt miên bàn bằng ong ai ong rong chăm nè na đi mùi tế cà na và thưa cây ruồi hái hai trục cơn có cà lớn hái cô là lốt tới đời mình hoặc khoái pi nè na bọc cam khều ai đầm ọt kết đấy đôi tua pleang nâng chân cái cổ bông đẹp pleang ru nâng chân
nè hai ta sao tới rèn tới vinh tới miên tới kết thảo miên mà nụ đọc nè mà phê nè mà rơi nè thì xong mày phiêng bằng to hả miên mà nụ mà bọn nè ấy chân tới xong mày rèn vinh tới ọt miên khoa tới trâu phiêng của phiêng tới trâu rèn của rèn tới ọt miên bàn khoa tí nè đa kết tha chẳng yên chẳng ơ rư có sẵn lãnh ấy ọt tê hai trục kron thiệt trục kron của phiêng mình trục kron tới của rèn nâng tu bò mà ta thoát đôi chân yên chẳng nghiệp nhộm nà bê đài sự đầy sọc cả lãng có cát lãng thử sự đầy sọc nâng ọt hai trục kron nằm bay sọc tế có sọc nâng bạc tử tu sự đầy sọc nâng có rồi lốt tử tốc cát lãng một bình tử thôi nè nâng chỉ vật ba chữ bòn rồi bao nhiêu mà lâu nâng đôi ở ca sự thiệt trâu rèng trâu pleang pleang rèng cái đau tổ chia ấy chăng cứ ọt miền sạp bằng cọp nè ai nà thì mới khôn ông lâu thế thò mà chết bất bất tiền nâng ai đây chỉ sạch chặt khô nô để trâu đăng trâu scroll trâu cầm nát đăng đó nè đầm bay rộp nơi chỉ mới sạch chặt khô mân vùng về nhớ tiền cứ to thì đăng sạch chặt khô nâng tại cao na mình bàn đăng sạch chặt thô nâng tế một thang vùng quên tư được khôn ông sạch chặt thô đòi rồi vô tay trọc căn sạch chặt thô thay chịt luôn đó tam bất sạch chặt thô tăng phì na phì nay dù lông nam bọc hai mình đang sạch chặt thô na muối prom thật tu dương chia mà chặt mà đòn na thế nâng ơi cục bê bì lia cần lòng một ốc cao để dù nam bọc hai thì sạch chặt thô mình đang trọc căn thật tu score dương nâng hết tha chia mà cha hãy rob an dương sờ lan dương ấy thế tu ba nhật khan nâng nếu ta cà slap đôi mình khoai khoai rồi vui rồi vui chỉ mua nâng nẹt na nẹt na nông lục từng ở rồi hỏi tới sôm bay đầm nai mà đôi bè đi chia có sạch chạ thôi nâng mình khoai tu ba nhật khan nâng mình khoai thế mình khoai mình rồi vui từng ở nè mình rủ mình khoai khoai lại thế chẳng ai dừng rồi nếu chỉ muối nâng tua pan giật khánh đại chỉ sạch chặt thò nâng ngày lời nâng cả na còn chán hết đến nhiệt nhôm từ óc nia lời nâng cứ cầm phong thể rồi nếu chỉ muối nâng sạch chặt phiệp nâng ai sạch chặt phiệp rồi còn sạch chặt thò nâng cầm phong tay vào phật tử đòi cơn dương cài lên đòi mình ban sạp dương xôm bay tay mình tay mình tua dương kết mở nè na đại dương này dây từ ai từ khi mình sạp dương sao dương a on tôi chết đó dương hai cổ rưng ai rưng dạng đi đôi chỉ thì trên nó này dây mình đang ấy coi mình sạp tiền dương mình trôi chết thế dương trôi chết tên là đá này dây tới sạp che sạp kia mình vừa rập pi ấy mình che sạp chân thế anh nắng dương che để miền cùng nét khăn nâng nhẹ đầu tây rồi lanh nhẹ đầu tây tam rồi dẹ này cả ập rôm tu miền sạp rồi coi mình sạp ấy chân thế nữa nâng ai nâng nhẹ đầu tây tu pa nhật khan ấy mình đang che sạp dương mà đòn nga mấy cái dương mình sạp đại tới ơi nè mình đang che từ tua mình chia dương mà đòn nà thế sạch chặt thô nó thì ọt miên từ tua bằng co mình chia bị sạt bằng cồn thế tích hai nhiệt nhôm từ bằng co mình chia nề môi bàn cho từ chia môi bàn cho ọt bàn thế từ chặt bị chặt từ chư bị chư từ slap bị slap từ rồi lót cư rồi lót tiền ọt ai bằng co mình chia bàn tiền ơi nè nâng ơi sạch chặt thô nâng ơi tu sạch chặt thô cứ thô bất cứ như chăng dương mình ai bằng co bình chia hơn à bằng co bình chia ban mình đã che sạp dương sôm bay tay mà đon cả lá đon cả tay hay phần đăng ai dương nơi từ cơ thà lo hay từ khơi nè từ tây na thì dây mình sạp ấy thả cọ na nè đẻ cọ chiên nâng cứ tua ba nhật hàn luôn nâng lời nâng đây mình chết sạp dương so nâng dương xong ấy tay cầm ma nâng tua ba nhật hàn nâng để cua sọp chiên nè đợt tây bà dương chết sọp có cua để sọp ba nhật hàn này ở trên còn sọp từ nè đa non từ miền tây dương sọp mở tua ba nhật hàn nâng nè tua ba nhật hàn nâng sọp đi cầm men ba này tha từ chết đây và ma ấy dạng na đấy phần tay cứ chỉ ca sọp đây và cọp đòi nhiên cứ ba nhá được khơi tục nông ba nhật hàn nâng sọp tam rồi dẹt này pành nhá cứ mến chỉ ca sọp và ca chọn co lệp nam sùm lạp luôn lô tất vì lưu spiên ấy nâng có mệt đá phần ta cứ chỉ ca sọp và ca score
Còn là có nơi tua bánh giật hắn đại chỉ tục. Hãy có mình nếp nếp mình sở lãnh mình chụp chụp tệ bằng to tiết. Tam rồi dịa nơi cá score, score sạch chạc. Có đôi chỉ cá score nơi bánh giật hắn đằng. Nâng chỉ vật rồi bỏ cả nà con chạc nhiệt nhổ mất thế nè. Score thì score, riêng score sạch chạc nâng. Còn ông chỉ vật về chạm ngay sừng kê. Vì nếp tới sạc xa bởi áp bị thôm. Tô bây chỉ chết. Tại chết tràn ấy giờ mấy nâng có về chỉ rương mùi. Thì chắc bằng tay rương này sầm kham chiêng nâng. Cứ rương đài tới sạc xa score sạch chạc. Bởi cao nà bởi score sạch chạc. Tràn tràn hơi. Cách bà đề bát nâng không sạch tạp bà thàn. Bà đề bát có mốc chỉ mùi khí nê nâng đài đến. Mình bán score sạch chạc thô, score tốc chia đàm thế từ từ bạc đi bạc sư tập bạc thàn là mạch ba nọ. Rồi sư tập bạc thàn bạc đi bạc ấy cứ trâu ca này chết đăng được nóng sạch chạc thô. Trâu ca score sạch chạc, bà mình bán score sạch chạc thế. Đây nâng từ bạc đi bạc sư tập bạc thàn dùm mạch. Rồi sư tập bạc thàn này ai rồi lập tư được nóng cài về tình yêu chạc thô. Cứ đầm bay khơi nêu cài về tình yêu chạc thô. Thằng ổn nó chi à nạc tá chi sạch chạc nâng hải đến. Đối chứ nè, đàm bây bởi bất tư nữ khả năng sư tập thàn bạc đi bát. Ở bán tư chứ sở má bạc đi bát nữ khả năng sư tập thàn bạc đi bát sư tập thàn vị bác sở nà nốt. Cứ cả nà con chạc nhiệt nhồm nâng đạp bì sạch chạc nâng ở chá nà dùl vơ dù nì sao mà nè sư kà ra. Tư nữ khả năng sạch chạc thô nâng. Cả nà bạc vơ dù nì sao mà nè sư kà ra nữ khả năng sạch chạc thô. Khơi tu sạch chạc thầm ớ mình men chỉ dưỡng. Nếu về nâng sư tập thàn cao lãng thì anh cao lãng đây mình miên dư người ná tới bằng quốc mình chia tua sạch tệ nâng ngồi cao tế. Vẫn tế sạch tệ nâng cao lãng tam rồi dịa này hết cư cao vơ dư này sao mình nè sư ca đó. Đó trăm trời nâng. Còn là hai sạch trăm trời tam quần lôn này bạc bột thù viên nâng. Là o chân tới sư tập thàn bạc đi bát cao lãng. Còn là sư tập thàn bạc đi bát cao lãng. Vô lực khả năng sạch chạc. Ây ta cao ngã ban vô lực khả năng sạch chạc thô hơi. Bà đi bạc thô mình khliệt tê. Mình phải yên tê. Mình phải yên. Mình rồi xem rồi xa. Mình khlinh khlôn. Mình bỏ rõm khoạch khô ấy nô tiên tê. Thì bà mình sạch chạc thô. Nó cứ chỉ cái đường an hơi. Rồi vầy vầy tầm ổn cứ chỉ tục. Vầy vầy tầm ổn cứ chỉ tục cao vì nấng cứ chỉ hai đời nó mà cao tục thôi nè. Nên là hai có miền sạch chạc ở đây phật làm bì lột nâng tiết sạch chạc đầm bây phật lột cứ mẹ cái sạch chạc nô của bật tơ đầm bây bệnh đầm bìn ai nè đô thì sạch chạc cứ chỉ sạch chạc mỗi đầy phật làm bì lột. Nên là nâng miền chẳng bật bà cọt mẹ ở miền khai khai ấy tê có bần tay đầm bây chô từ đó mẹ cái sạch chạc nì rô đây nâng cứ thả chăm bác riêng sko nữ khăn ông tục hạ sạch chạc tu tục đai mình mến chỉ dường. Nên là tù bà nhật hành đây mình mến chia sát vào khối tù khuôn dương hay lâu nâng. Mình dương này cả tục ấy thế cứ vê tình yêu khán bàn cả lãng bạc cọt. Chia tục hạ vê tình yêu tam rồi dạ phâu cái phâu chết sự phiếp ạ on tâu chết sự phiếp sao cả phá rệ tê vẹp xinh xinh cả lãng cứ chia vê tình yêu. Hay nè chia vê tình yêu tù vê tình yêu nâng cả lãng cứ chia sát chạc thua tiệt nâng. Nóng ca sắc xa riêng để đảm bày dô đâm được nóng sạch chạy ná. Cứ bột tập bò đi sạch trời để sạch đạp. Chả này sạch nâng đòi bảnh nha tiết tiện đòi bảnh nha. Hơi bênh chết, phơ chết, bênh chết. Nếu nóng sạch chạy thua nâng tiết. Phụng nộp tế cứ thay mình ai dô lực nóng sạch chạy nâng bàn tế. Hay bây giờ mà xam cốt bà ông trông bà ca xâm tay anh vừa thua. Vì cổ tì gần lại anh tầng ơ bà ông xâm tay anh vừa sốt. Vì nay cổ bà giang tầng ơ bà rốt bì khẳng đám. Khẳng chống cứ bà ông trông bò đi dài nóng sạch chạy. Thua cổ bà sốt tầng ơ. Cứ bà mô tư nóng sạch chạy thua nâng. Tớ sạch tầng lại tầng phương nâng bàn rùi thốt chạy tốc. Nơi bê đê bà ông bà ca sạch chạy thua. Nên bà ông trông và cả nơi sạch chạc thù hơi. Nâng có miền nẹ bàn xâm rạch mẹ phò bè nơi biên giang chả ơn. Nâng xâm rạp bình nhu chôn đường lai. Đến chỉ ổ khẽ để ta nhu chỉ đa âm bàn xâm rạch thù. Hay xâm rạp bột bò đi sát dương xâm mày ní. Có hai chìa nơi dẹ bộ khôl trời sắc xa sạch đạp. Sạ xu ấy chả ơn chân tư ai nơi khăn ông bị sai chìa nơi dẹ bộ khôl.
ตนน่ะត្រូវមានការស្ដាប់ការសាកសួរឲ្យច្រើនទៅអាចសម្រេចនៅគុណធម៌នឹងទៅបានក៏មិនមែនបានន័យថាធ្វើអញ្ចឹងដើម្បីខ្លួនយើងនឹងបានស្អីនោះទេប៉ុន្តែនេះគឺជាការឃើញទុកធម្មតាចិត្តកាលណាបើបានឃើញទុកហើយក៏គ្រាលើយណាយគ្រាចិត្តអំពីទុកនឹងហើយទៅមិនដេកសង្ងំ นะเลปูนไอ้ในក្នុងตกนั่งទៀតទេมันดังជាថាឃើញตกហើយនៅបិទភ្នែកអីទៀតផងទេគឺទុកហើយគឺថាត្រូវតែរត់ចេញពីទុកនឹងហើយជាជារឿងធម្មតាណាតំនាមធម្មតារបស់មនុស្សរបស់ចិត្តអីចឹងហ្នឹងចឹងនៅពេលដែលបានដឹងថាភ្លើងឆេះផ្ទះហើយក៏ មានចិត្តឯណាចង់សម្រាកសម្រានងួយអីបន្តទៀតទេគឺថារត់ទៅផ្អាកការសម្រាកសម្រានហ្នឹងហើយត្រូវតែលោតចេញរត់ចេញឲ្យផុតហ្នឹងអញ្ចឹងណាហើយយ៉ាងណាកាលណាបើបានដឹងទុកហើយក៏មិនដឹងថានៅសង្ងំនៅក្នុងទុកហ្នឹងអ្វីទៀតដែររត់ចេញពីទុកនៅត្រង់ឯថាមិនបានប្រកាន់នៅសេចក្តីទុកហ្នឹងថាជាទូខ្លួនឃើញណាអត់បានប្រកាន់នៅសេចក្តីទុកគ្រប់យ៉ាងទាំងអស់ថាជាខ្លួនទេ ໃດຕົກគ្រប់ប្រភេទទាំងអស់ទាំងអត់បានឃើញថាជាទូខ្លួនជាសត្វជាបុគ្គលទេគឺទុកមែនជាទុកខៈលក្ខណៈទុកខៈសភាវៈអីទាំងអស់ហ្នឹងកើតឡើងមានទុកហ្នឹងកើតឡើងឯតើមិនមែនមានយើងអ្នកកើតឡើងនោះហើយណាសេចក្តីទុកហ្នឹងកើតឡើងហើយសេចក្តីទុកហ្នឹងកើតឡើងទល់គ្នាជាមួយនឹងបញ្ញខណ្ឌហ្នឹង นั่นไงตัวគ្នាជាមួយនឹងបញ្ញខណ្ឌនឹងដែលអំណាចនៃការមិនទៀងជាទុកហើយមិនអាចបង្កបញ្ជាបានហ្នឹងឃើញណាអរសច្ចធម៌ទាំងអស់មានប្រកបអត់មានខ្វះកន្លែងណាទេក្នុងជីវិតយើងឥឡូវនេះនោះគ្រប់សច្ចធម៌កើតឡើងតាមផ្លូវភ្នែកត្រជាជាមកអណ្ដាតកាយចិត្ត អត់មានខ្វះអារម្មណ៍ដើម្បីបដិបត្តិអីសូម្បីបន្តិចបន្តួចសម្រាប់ពិសោធន៍មើលនឹងគឺថាអត់មានខ្វះទេពីព្រោះអ្វីដែលត្រូវពិសោធន៍ដឹងមើលនឹងគឺភ្នែកត្រជាជាមកអណ្ដាតកាយចិត្តនឹងហើយដែលទទួលអារម្មណ៍គ្រប់បែបយ៉ាងទាំងអស់ទាំងអារម្មណ៍នឹងដែលមកប្រកបតាមទ្វារទាំង 6 ហ្នឹងក៏មិនមែនជាសត្វមិនមែនជាបុគ្គលហើយទាំងដែល ตัววิญญาณนั้นก็มันแม่นជាសត្វมันแม่นជាบุคคลครบយ៉ាងទាំងអស់ពិសោធន៍ដឹងឃើញស្គាល់អញ្ចឹងតែម្ដងគឺជាសច្ចធម៌ទាំងសងខាងទាំងអាយតនៈខាងក្នុងក៏ជាសច្ចធម៌ទាំងអាយតនៈខាងក្រៅក៏ជាសច្ចធម៌ទាំងអស់មានខ្វះអីទៀតឥឡូវថាអារម្មណ៍ខាងក្រៅមិនមែនជារបស់ខ្លួនទៅចុះអញ្ចឹងសូមឲ្យភ្នែកទៅជាជាមហន្តាកាយចិត្តនឹងជារបស់ខ្លួនទៅក៏អត់ទៀតអត់ទាំងអស់ ដូច្នេះដែលយើងប្រកាន់កន្លងមកថាយើងដែលដឹងយើងដែលលឺអីនេះគឺប្រកាន់ភ្នែកថាយើងប្រកាន់ត្រចៀកថាយើងប្រកាន់ច្រមុះថាយើងឃើញណាប្រកាន់អណ្ដាតថាយើងណែប្រកាន់កាយថាយើងប្រកាន់ចិត្តថាយើងឃើញណាហ្នឹងហើយប្រកាន់ទាំងអស់ថាជាតួយើងតួខ្លួនរបស់យើងជាអត្តាជាមាយាហង្សជារបស់ខ្លួនរបស់យើងហ្នឹងអីចឹងហ្នឹងហើយ ហើយការប្រកាន់ខុសអញ្ចឹងកន្លងមកក៏ប្រកាន់ខុសមួយសង្សារវត្តនឹងអត់មានលទ្ធផលស្អីទេក៏ប៉ុន្តែលទ្ធផលបានមួយប៉ុណ្ណោះគឺការបន្តនៅអាយុក្នុងវាលវត្តសង្សាររកទីបំផុតមិនមានណាអាយុក្នុងវាលវត្តសង្សារគឺដំណើរអូប្រឡាយសេចក្តីទុកនឹងមិនឲ្យដល់ទីបញ្ចប់ទេ นั่งหลักฐานในสิ่งใดประการนั้นคืออย่างจังไอ้มันจังเลยบ้องมันจังจมรู้เจ้าแล้วก็ถ้าวิ่งมีบานใส่ที่บานแต่ปนังบานในท่าตีมพอเตอร์เตอร์การเตอร์จ้าเตอร์ชื่อเตอร์สลับให้กบเวลันโตมรดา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 ด
cao bị nâu tôi. Và đai, bộ bay bài thai đã xa khách.
có ớt miên phục mặt đai bay bay thai ra xa y tê trâu rô nâu xoa xoa y chì mùi nhiệt chì mùi bong phá ôn chì mùi nhẹ đợt tê còn lòng khót ẩm phí vây nâng hai khom răng riêng sốt bay xoa y rô gần hạ cốt nè miên ca nghi ấy thơ ấy chân tư nâng hai có bàn thu thi đằng kê cao bì nâu khom ênh vì lùm bạc nà nực hơi như đường bị chui chót cao bì nâu tôi nà ọt miền bốc mặt đai nà bông phổn sơ bàn kết cu rưu có miền bốc mặt đai ấy ấy chân đai phần tay về nâu tờ rương tục lùm bạc khom răng riêng sâu đầm bay che chùm nè đăng cọp một cọp bọp xây xây nâng người nè bì mùi chùm non bì vây mùi chùm non tờ mùi chùm non xót tệ tốc tầng ọt nâng ai khai thông tình tới khi lâu bị bàn xa ruồn hay một đoàn vây bình đăng hai nâng khôn nâu thành chân nâu ta miên sập hiệp khoa hai tục lũng ba ta riêng chọp tư ta riêng mình toàn chọp ta riêng mình toàn chọp đâu ta bàn riêng chọp thân ạ bình đăng bình đông ai hai nâng khôn nâu ta ọt chọp tiên nâng ai phà nhà hai chú vết chết ta miên smoke smang trâu ai đọc sài trâu ai thơ trâu ai kết trâu ai prui bỏ ngâm tăng phì mình toàn cho riêng rồi hôn đó riêng ban mình chọc thân ạ ấy nâng có nơi ta ọt chọc tiết phà nhà hai chú vết nâng ai tìm phó tư ban vậy ở vậy phàl phì ca chết đăng phì mục rộ bò ấy nâng tư có pra pra tư pra pra vần đá chắc riêng rồi ngay